Bro, ti eşken parçe ma hewa ra şikya, ma gon şê sanayî, ti eşken ma ca rên. Bî, bî, se cade min a tu no. Ma tu ra razî. Ceniş, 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 ceniş. Warza, xeyra ti şin sanayî? Felek ume ma ser. Ti zon ma Îstanbul ra vecê, ma ame ma Kayseri z vîyert, ma kot yo turbulans. Wexta ma kot zerrê a hewre, wele mi tawa nîdî. Mi di yo veng vecîya va kirm. Wele mi va tîyara şî. Mi cad mi va Meydî, Meydî, ti ça? Mi va Meydî, Meydî. Wele Meydî va ho, ti von se? Mi vat, mi va rot ma şikya ma sekin. Va cad xu berz Malatya di va bîye war. Mi va mi hetu Malatya ame, Çolîg honî ti ra esen. Mi va ez ina tîyara bena hetana Çolîg. Va wele ti zon. Axir hetu Çolîg ma ame, yala ez en rot ma şikya, ma şin sanayîn virazên. Warza yo caw zaf ol a zuna, eke tu bena uca, bun keyf xu. Lajeko Homa tu ra razî b. Warza na way ti vun zunîye çinî yo, qise nikena. Ina hevala mi jet lag bîye. Çinê? Jet lag? E, jet lag bîye. Ti zun çira? Malezya ra bîşew ome, o eriz da mi het va wa tu d bîyer, hîşar ye şi. Bîşew nîkota ra, ay ra. Mi fehm ke. Yala wiz, ina wesayîte tu zaf hêdî şina bro, îna nîben. Binê pay seran ma lez şi, wellahî heto şi ma Îstanbul nîras, yî evun ma fetilnên. Nê wela nişken pay sên. O, ozanlar etiyo. Ma raştime bro. Bro, merhaba. Quwet bikir. Merhaba, Allah razî, xêr ome. Rey min de. Emro teyarê ma, ma hewa ra amen, şikya, ti eşkenî ni viraz? A, be mi şu teyarê biyar ma viraz. Teyare senî biyar etya, teyare ho medrage de kuçe teng, wele çure etya nîna. Ti eşken mar etya viraz, mi di bê ma pîya şîn oca ti kên pa. Otur ben. Ene kena raşt, şona ke bî ber. Ez bena heyron tayê viraz, ez şina çarşu ce çî weno, yeno, tîyare şon şina, ez bena qerbon tu ti biqên. Pilot abi, tu bon kêf xwu, en gure min o. Ma tu ra razî bro. Selam aleykum. Şima xêr omey. Xêr omey. Şerê lawe. Selam aleykum. Aleykum selam. Bro, yo ca rind bimaj ma ma nişen re. Diyar cê ma zaf weş est. Biyerê de şima bê diyar. Hey, look at that nice view. Ina Çolig ho bin lingon tut. Şima xêr omê. Xêr mende. Şima çita wazê? Tawa de wer çita est? Lahmacun, pîde est. Ha, ek şima wazên, ma goşt eşkin, qaf şima berz adir. Iy, fettuccini çin yo? Va çita, çita, çita? Ti va se? Eki ti omeya zerrê Çolig, ti nişarmîyena ti meqerne wena. Bro, mar lahmacun biya. Ina goşt wa hol peş. Çita est biya. Ez zaf biya vêşo. Temam, ez ca dono. Ti çita wena? Bira, mi rê zî yo lahmacun bîya, yalawuz wa piyonz tedi çinî. La wele, ene kirtik aqil çinî. Ri çirey lahmacun bîya piyonz werîyen? Ene mi wa piyonzene bira. Tamam. Çita est dek. Tamam. Ya, yo sipariş mi est? Baş. Çar heb lahmacun wa di heb piyonz tedi çinî. Ca biraz. E, le, le, bayım. Ca biraz. Tamam. Westa. Ti ma di heb karışık kebabın berce. Tamam. Wa binê lev. Tamam. Wey! Ero ti çi lazim e? Wey, wey, wey. Bira, sewbîna tawa çinî yo? Aa, kebab şima az ome. Ti zûna, Çolîg zaf cêko rind est. Ço? Dewî zaf rind. Evina uca hera gor, yo reya şîya. Şima zona tawê wazên? Mi rê yo bê meşk bîya, bro. Mi rê zî yo light kola. Uy, Huma tu nîye. Şima ra afiyet olsun. Şima yemek ma bewn kerd, nêkerd? Begon çito, ez helya omeya war, zaf weş ib. Hacî, eniz hesab yeno 190 kağıt. 190 kağıt. 190? Evet. Çend dolar? 11 dolar. 11 dolar. Wele İstanbul id pê 11 dolar ma nêşken vej tever. E, o şima ra afiyet olsun. Xatir şima. Sarı çimi ser. Oxir. Oxir, afiyet olsun.